Karbi Anglong, netum, holo, netum Karbi Anglong, August 2 ke lapu lo. Ini kami, si pen, asek pen, ajang pen. Thengteng khai lo ma hiru ke. Thengbom lo na. Nelitum nangpi amang avar pen ladak chingki jangbi kulang chinglu alang sul along nelitum pini ok kipru ningkan asai ningkan ajang pen ok kipru si sepai pupon bang Sar Ramchandra Bey lapen bidi Sar Harsing Bey kadokave bidi sori kipidun abang lo, ladak ok kipru ahut. Lasi alangphan ok kipru pai pulo lapen labangso asangke chak long pap patit pipon, Sar Longbu Tisso, Sar Jeng Rongpi, lapen Sar Longsing Teron, Arsa Longsing do nangli, lan parata neli long nangcherapdun Babusing Tokbi, Bonglong Terang, Sar Menante, lapen Kangbura Terang, lapen alang lak rangchar kedo arat atum aphan nelitum alangtum aphan kardom chipi athema alangtum churi rede, lahai lo arsan, kelang meso kali, alangtum ning throk pho alangtum kam ke kami patu panilphan nangkerapdun, ok kipru pingkhat, lan parata ok kipru pai pupon atum aphan nangkerap thekpot atum aphan suni suni kardom pisi, Karbi Anglong Live kerap atum aphan anta neli kardom pilo, lason ke ningkan asai ningkan ajang pen batai si chinglu chingki, Karbi arvo chonselet pen pu Amreng Sarpo along hukum arang chehang pen pini kipu ok dak pura dak. Lasi alamthe pini depik pen, neli lamthe aphan ningje si neli lamthe kai to ini. Kardom. Kardom. Pharo niphai krepho, 2025 arni. Nelitum Langmepi amang pen dak Kiling longri alangroi Amreng Sarpo along nelitum ningkan asek ningkan ajak pen chingduk chingthi, arvi choselet, arvo choselet, dungkek choselet, tara choselet, chosot dungkek choselet pen arvi chiklo ok kepru ningkan asek pen chingduk chingthi amei along kevang nelitum sar bang sirkep, Langmepi amang Jorbi arong pen chenglok, Sarbura Terang arong pen Hemari Terang, Konglong Terang, Habe Keding, Chunghi arong, Mohon Tisso, Tisso arong, Kangbura Engleng, Sarteng Engleng arong, lapen Sarbura Teron, lapen Sarsing Bey asopo Ramchandra Sing Bey, nelitum san bang sirkep arat adak Ningpam Ropom Pangdon si ningkan asek ningkan chingduk chingthi lo hana chingthi. Adim lake Amreng Chingthi kolong si nelitum lo hana chingthi. Si Amreng Chingthi pu chethang klong, chethang klong Karbi Anglong, Karbi akhei atum kachethang nei. Arnisi ako Jangbi kulang kachinglu kachingthi adim. Lasi Chingthi pu ilo. Jangbi ku alangli kai lamo abang ingtung kelo. Sitame ilitum akhei Jangbi ku aphan kachinghon nei, inut Karbipi arje kemenei, lapen achusang, achubi kethenei, achu kedingnei bangpi Jangbi ku. Si alangli lang chinglu adim si kachingthi, aphu kachingthi, lang chinglu kachingthi, chinglu chingthi kevang adim along si nelitum pini ok pini ok pini ok hisap ningkan asek ningkan ajak pen nelitum ta Ningpam nangpangdon pongkonon thu Amreng Sarpo aphan hukum horang kehang. Tan para ta kalilang, nelitum ladak, nelitum kapari kepangdon pon ladak Langchar, Sarmen Teron, Sondro Teron, alangtum sar banghini, arat atum nelitum aphan nangkerap arsan nangkimpi pame, lasi arsan along, an ma, kedo kelong kelongle, lasi nelitum beng arni ta la-ansi, bang nampi ansi, nelitum chodeng ponpo, lapen nangpipedet seta nelitum ning oi-e, ba nangpi pusa, nelitum ke lasonlo, Amreng Sarpo aphan kurvang thoi hiri bai thang pon pule thotlo, lasi nelitum aphan, hu, Amreng Sarpo nangli, nangli rat nangli det bomlo, su adang, su adang, Kiling nokbare pupe pin, nangli jeng, nangli roi along chinglu chingthi kevang, ningkan asek ningkan jul, arvi choselet, ro choselet, dungkek choselet, para chosot, dungkek choselet, pen si nangtum ta, nelitum ta kevang, si, hu, Amreng Sarpo, nangdam nanghon tha nangdiya tha, nangpisungri nelitum kebi kevang, kethi kevang, aklim kevang, angphar kevang, sarpi bini, sarpo bini, aklim bini, angphar bini kevang. Apot nelitum aphan nangrap pame tu kesung mena piyok nai. La-an para ningkan arjo ningkan arjo choklem chodam me aphan ta nangtum aphan nangli long pensi hirji men khang ponpo pusi nelitum ningjesi lam ti pasi pasi. Kardom, neli men Babusing Tokbi, neli kedo lake 7 Kopili constituency. Apot pini alam abangke kaprek alam sita namngne he. Alam abangke lasonlo je pini ilitum, nelitum rong sirkep pen pini ladak Amreng mate Chingthi along nelitum pini okpi okpu mane laso nelitum kevang. Then ako pen aron dokok, ako pen bisar dokok, okpi okpu pen ako pen bisar dokok mati de. Lasi laso aron nelitum Karbi aron barim abangke ilitum pangchonang pu apotsi nelitum labangso aron ke nelitum ke tineng ne pu apotsi nelitum pini kevang. Athe ilitum ke ko pen bisar dokok jadi si lasi nelitum pini an rong sirkep lapu non da muni, jo pu don atum do, rap atum do, lapen meka atum do, methur atum do, lasi laso bisar si nelitum kevang, lake ako pen aron nelitum chonang pu aphan jadi pen. Lasi ilitum abangke aron barim pon aron barim pangthai nangji. Lalo aron barim ke itum pangthai nangji, ilitum ke ha phusar phisar sining pirthe ruretik pen same ilitum ke aron barim si itum kepangcho akhei pen apot ilitum ke aron barim ke itum pangcho nangji pu apotsi neli putani. Athe itum ke lahai itum chorkri chepijo an pen sitame ilitum ke klem nangji. Lasi ilitum laso thakthak si pini sitame ilitum halabangso aron ateng si ilitum ta pini okpu okpu kevang. Athe ilitum ke aron barim pulote Hemphu Mukrang kadokave Rasinja laso aron ateng pensi itum ke pining anta pathir Non pu de, ilitum pathirthip la. Lasi ilitum ajoine pensi pini laso dak okpi okpi kevang. Lasi ilitum ke, dak pini armu chetong nangpo, lason aphan kali, ba kopine lason aphan kali. Te aron ate si keklem si itum pini vang apot. Lasi ilitum ke pirthe sining an All Karbi Anglong pusitame itum abang si ilitum ke pini ta aron bari chitene apotsi okpring pu vang. Dak Chingthi, Jangbiko, lang kachinglu adim si pini okpring pu vang lasi nangtum kadokave tame ladak mo kachinglu adim punon, kachingthi adim punon, lapen chuan nang, kachingthi adim punon, mo nang